Ráðamenn í Íran heita hefndum eftir að Hassan Nasrallah, leiðtogi Hezbollah í Líbanon, var ráðinn af dögum af Ísraelsher í nótt. Mikill ótti er meðal almennings í Líbanon. 12 hafa látist í umferðinni það sem af er ári og hafa ekki verið fleiri í 7 ár. Mikil afturför segir forstjóri Vegagerðarinnar og gagnrýnir skort á fjármagni til viðhaldsvega. Miðað við önugheit á stjórnarheimilinu verður kosið í síðasta lagi næsta vor, segir formaður Viðreisnar. Flokkurinn sé tilbúinn í kosningar. Viðreisn stillti saman strengi á haustþingi í dag. Bílastæðafyrirtæki brjóta lög með því að innheimta himinhátt vangreiðslugjald innan við sólarhring eftir að þjónustan er veitt, segir formaður neytendasamtakana. Meira var fólk en hesta í laufskólarétti í Skagafirði í dag. Sumir ferðuðust langa leið til þess að verja tíma með íslenska hestinum. Gott kvöld. Hezbollah-samtökin í Líbanon heita því að halda áfram baráttu sinni gegn Ísrael eftir að leiðtogi þeirra Hassan Nasrallah féll í loftárás Ísraelsmanna á Beirút í nótt. Fyrir utan sírunuvæl og áframhaldandi sprengjudrunur hefur töluvert borið á skothríð hér í Beirút í dag. Þar eru hersveitir Hezbollah greinilega minnast leiðtoga síns og eins hvetja liðsmenn sína bæði til dáða og hefnda. Og suður Beirút er eins og draugaborg, verslanir lokaðar og þjónusta þar sem vanalega er iðandi mannlíf og margir íbúðana þaðan, eins og þið sjáðu fyrir aftan mig, eru flúnir hingað inn í miðborgina þar sem er hafast við að sofa á götum úti. Tilkynnt var í morgun að leiðtogi Hezbollah Hassan Nasrallah hefði fallið í loftárás Ísraels hers á höfuðstöðvar samtakana í Beirút í nótt. Nasrallah, hu akhrai leretzach vechatifa shel Israelim veezrachim mikol haolam leorech shanim. Nasrallah haya migdolei haoyvim shel medinat Israel bechol hazmanim. Hu hiva iyum al ezrachei medinat Israel leorech asrot shanim. Vechisulo hofech et haolam lemakom batuach yoter. Nasrallah leiddi Hezbollah frá 1992. Á valdatíð hans urðu samtökin eitt áhrifamesta aflið í líbönsku samfélagi og meðal höfuð óvina Ísraelsríkis. Inna qiyadata Hezbollah tu'ahidu ash-shahid al-asma wal-aqdas wal-aghla fi masiratina al-mali'a bit-tadhiyat wash-shuhada an tuwasil jihadaha fi muwajahati al-adu واسنادا لغزه وفلسطين ودفاعا عن لبنان وشعبه الصامد والشريف Stuðningsmenn Hezbollah syrðu leiðtogann á götum Beirút í dag og mótmælt var í Teheran í Íran. Írönsk stjórnvöld bandamenn Hezbollah hafa fordæmt drápið harðlega og heita hefndum gegn Ísrael. Loftárásir Ísraels hers á Líbanon héldu áfram í dag. Líbönsk yfirvöld segja meira en 1000 manns hafa fallið undanfarnar 2 vikur. 2000 Líbana hafa flúið heimili sín. Örtröð var á alþjóðaflugvöllinum í Beirút í dag en fáar flugferðir voru þó í boði úr landi. Mikið óviss á ótti ríkir meðal almennings í Líbanon eftir dauðan Nasrallah að sögn fyrirverandi starfsmanns UNICEF þar. Nasrallah var, hann var síja múslimaleiðtogi og í rauninni hann er skapari og stjórnmálalegur og andlegu leiðtogi Hezbollah í Líbanon. Þetta eru stjórnmálasamtök sem er í rauninni, þau stóðu fyrir hann sem margt í Líbanon og höfðu og hafa hann í dag yfir að búa vopnabúri og hafa yfir að búa her sem er stærri til að mynda en líbanski herinn. Þannig að Hezbollah hefur verið og er hann í dag gríðarlega stórt afl í Líbanon. Héðinn segir ekki tímabært að afskrifa Hezbollah. Núna þegar við erum að tala saman hefur viðbræðið að þar sé að svarið frá Líbanon, það hefur ekki verið hernaðarlegs eðlis en hins vegar hefur Hezbollah sagt að þeir muni halda áfram sömu stefnu og Nasrallah hafði markað. Þetta er klálega ekki náðarhögg. En hins vegar er þetta högg sem hefur mikil áhrif og gæti vel leitt til þess jafnvel að Hezbollah muni í það minnsta vaxa ásmegin í eitthvað tíma. Og kannski rétt að halda þið til haga að það sem af er frá því 7. oktober í fyrra þá hafa árásir yfir landamærin milli Ísrael og Líbanon þá hafa þær verið 80% Ísraelsmegin frá og 20% Líbanon megin frá.
hvað gerist næst? Boltinn jafnvel líklegast hjá Íran að mörgu leiti á meðan Hezbollah í raunin að ná aftur vopnum sínum. Ég talaði við vini mína fyrir í dag sem að í raunin bara sögðu mér að enginn engum líður vel og enginn í rauninni finnur sér öruggan stað til að vera á að því að veit enginn í landinu hvað gerist næst. Landið í gríðarlega erfiðri stöðu hvert áfallað og fætur öðru þannig að Líbanir almennt óttast mjög næstu skref og næstu daga. Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir utanríkisráðherra í New York á allsherjarþingi í Sameinuðu þjóðanna. Þórdís, það ítrekað búið að kalla eftir vopnahléi, bæði á Gaza og núna á milli Ísraels og Hezbollah. Hver afstaða Íslands? Já, afstaða Íslands hefur verið mjög skýr. Við höfum margkallað eftir vopnahléi og við auðvitað styðjum tveggja ríkja lausn, enda höfum við þegar viðurkennt sjálfstæði Palestínu sem ríkis. Það sem að veldur langmestum áhyggjum núna að átökin eru að breiðast út, ótrúlega alvarlegar áhyggjur af stigmögnun og hvað slík stigmögnun mun raunverulega þýða fyrir svæði þá töluvert langt út fyrir það sem það hófst og inn í Líbanon og þar ertu komin með þetta aðila sem eru þórnir mögulega beinir þáttakendur á allt öðrum skala með allt aðra getu heldur en hefur verið hingað til. Þannig að hér á allsherjarþinginu eru mjög þungar áhyggjur og þetta tekur töluvert yfir það sem við erum að ræða. Þú flytur ræðu á þinginu fyrir hönd Íslands í kvöld. Hvert megin inntakið? Megin inntak ræðunar í raun að við erum nú verið með þetta kerfi fyrir öll aðaldríki og borgara þeirra í 80 ár. Og þetta kerfi ekki gallalaust, en þetta það eina sem við höfum, þannig að þá verðum við að hafa burði til þess að aðlaða breyttum tíma og taka ákvörðun saman að standa vörð það, vegna þess að valkosturinn alltaf margfalt verri heldur en að standa vörð það. Síðan í raun megin þema að í grunninn einstaklingsfrelsi og mannréttindi, vegna þess að þau ríki sem að passa upp á það, það eru ríki þar sem að fólk raunverulega frjálst og getur sótt hamingjuna og búið í friði. Ég tek Afganistan sérstaklega fyrir, enda held ég ekki hægt að ganga lengra í viðbjóð, heldur en verið að gera núna þar sem að stúlkur mega ekki flissa á götum úti og hvað þá fara í skóla. Sömuleiðis auðvitað Rússland og Úkraínu og hvaða áhrif það að hafa ekki bara á Evrópu heldur í raun heiminn allan og síðan kemur sömuleiðis inn á meiriháttar teknobreytingar og hvaða áhrif það að hafa í raun á bara lýðræðis hefð og svona samtalið eða skort á samtali inn í samfélögum og líkur á því að það sé hægt að vega samfélaginu innanfrá með miklum falsfréttum og upplýsingaóreiðu sem að enginn hefur stjórna. Takk kærlega fyrir að vera með okkur í beinni útsendingu Þórdís Kolbrún og við snúum okkur að öðrum fréttum. Ekki hafa verið jafnmörg dauðsföll í umferðinni í 7 ár og enn fjórðungur eftir af árinu. Forstjóri Vegagerðarinnar segir það mikið högg og ástæðu til þess að skoða innviði. 12 hafa látist í umferðarslysum í ár og er það talsverð aukning frá undanförnum árum. Frá árinu 2018 hefur tala látina ekki farið yfir 9. Hvað ég segja, þetta mikið högg og afturför og hérna full ástæða fyrir okkur sem að stöndum að samgöngum, hvort sem það nú eins og ég segi innviðirnir eða hérna aðri hlutir að fara alvarlega onni það. Banaslysin í ár hafa orðið víða land. Í janúar létust 7 í 5 slysum. Og við eigum vettvang sem heitir umferðaröryggisráð og ég veit að hann verður ræstur núna með haustinu. Þar sem að gefst tækifæri til þess að horfa á þetta svona í víðu samhengi og svona hvaða þættir spila saman. Umferðaröryggisráð skipað af samgönguráðherra og ætlað að vinna að framgangi umferðaröryggisáætlunar. Umferðarþungi á vegum landsins hefur aukist hratt. Meðal annars með mikilli fjölgun ferðamanna. Við drjóum enga dul á það hér hjá Vegagerðinni að það mjög alvarlegt hversu illa fjármagna viðhalda samgöngukerfinu hefur verið og við erum í lágu fjárfestingastigi þannig að við eigum mjög erfitt með að fylgja eftir þessari hröðu umferðaraukningu sem hefur verið undanfarin ár.
Unnið hefur verið að bættri upplýsingagjöf til ferðamanna, að auka öryggi á vegum og skiltamerkingum komið upp bæði á ensku og íslensku. Í endurskoðaðri samgöngu áætlun sem innviðaráðherra stefnir á að leggja fyrir alþingi á næstu vikum er gert ráð fyrir 7 miljarda aukningu til framkvæmda og viðhalds vega. Við vitum það náttúrulega, við erum með gríðarlega stórt samgöngukerfi, mjög stórt í rauninni og í afar misjöfnu ástandi, sumt er ágætt og annað er lakara og sumt er bara kannski fyrstu og annara kynslu og vegir. Þannig að ef að við erum að taka móti fólki sem kannski býr í stórborg og ekur að jafna ekki, þá er það mikil áskorun að fara að nota svoleiðis innviði. Viðreisn hélt haustþing í Mosfellsbæ í dag til undirbúa komandi kosningavetur. Formaðurinn segist búast við kosningum ekki seinna í næsta vor. Haustþing Viðreisnar er haldið annaðhvert ár á milli landsfunda. Ekki er kosið innar stöður á haustþingum en þingið kaus stjórnmála ályktanir og mótaði málefnaumræðu fyrir komandi kosningar. Eins og staðan er núna í íslensku stjórnmálum og þetta öngþveiti og þessi önug heita stjórnarheimiluna þá liggur alveg ljóst fyrir að kosninga verið síðastalagi næsta vor að mínum mati. Þingið samþykkti meðal annars ályktanir að óstjórn ríkisstjórnarinnar hefði leitt til viðvarandi verðbólgu og hárra vaxta og að flokkurinn ætti að eyða biðlistum í heilbrigðiskerfinu. Einnig voru ályktanir að skipta í gjaldmiðil og halda þjóðaratkvæðagreiðslu aðild að Evrópusambandinu. Formaðurinn segir að eftir þingið sé flokkurinn svo gott sem tilbúinn í kosningar. Já, við erum ekki svona svakalegt bákna eins og ríkisstjórnin búin að koma upp. Við getum riggað upp listum og farið í kosninga bara eftir 6 vikur þess vegna. En breytir ekki því að við ætlum og stefnum á núna að það verði prókjur hér að minnsta kosti á suðvesturhorninu, heyrist mér. Og það tekur ekkert langa tíma að fara í það. Við erum allavega tilbúin. Í vikunni tilkynnti Jón Gnarr, leikari og fyrrum borgarstjóri og forsetaframbjóðandi, að hann væri genginn til liðs við Viðreisn. Hann segist stefna á alþingi og er tilbúinn í prófkjör. Ég hef náttúrulega aldrei áður og ævinni tekið þátt í svona formlegu starfi hjá stjórnmálaflokki. En ég er bara auðmjúkur og æðrulaus og tilbúinn að tilengja mér þær leikreglur sem gilda og fylgja þeim og er tilbúinn að taka þátt í prófkjöri og gera það sem til þarf. Formaður neytendasamtakana segir bílastæða fyrirtæki brjóta lög með því að innheimta margfalt vangreiðslugjald innan við sólarhring eftir að þjónusta er veitt. Dæmið eru að alltaf 3 fyrirtæki innheimti bílastæðagjald í sama bílastæðahúsinu. Lífið var óneitanlega einfaldara þegar maður lagði stæði og setti bara tíkall í þar til gerðan stöðumæli og máli dött. Í dag eru hins vegar ýmis konar upp og greiðsluvélar og fólk veit jafnvel ekki hverjum það er að borga í hvert skipti. Það er eiginlega þannig að þetta er svona hálfgert villta vestur og það getur skipt máli hvort þú leggur hérna megin eða þarna megin og í sama húsi jafnvel, sama bílastæðahúsi, hægra megin eða vinstra megin við götu, sömu götu, það eru mismunandi félög. Og svo framvegis og svo eru náttúrulega mismunandi upp sem fólk þarf að kunna skila og greiði í gegnum. Þannig að þetta er hinn mesti frum skógur. Ég held ég sé með þetta. Notar þú app? Já. Og þú ert með á hreinu hverju þú þetta borga í kostkiti? Nei. Nei, ég er bara að reyna að finna út úr þessu. Ég er búin að leggja. Lendið þú í vandræðum með að borga í staði? Nei, ég nota bara að parka appið sko. Já. En ég er hættur að nota þennan, ekkert vandamál. Í sumum bílastæðahúsum er það þannig að þú ferði yfir einhverja ósýnilega línu, þá komið annað félag sem er að innheimta fyrir þig og þú greiðir kannski hinu félaginu og svo kemur auka rukkun og vanskilagjald og alls konar ofan á það. Flesta kvartanir innheimtu bílastæðagjalda snúa að sögnu breka að svo kölluðu vangreiðslugjaldi. Ef ekki greitt fyrir þjónustuna strax, þá getur upphaflega gjaldið margfaldast á innan við sólarhring. Við höfum séð gjöld alltaf 7.500 krónur sem er náttúrulega ofan á gjald sem er kannski 500 krónur og þetta er upphæðir sem við höfum ekki séð síðan í smálánabaráttunni. Við teljum þetta sé eiga heiðra undir lögum innheimtu ef þetta gerði það.
þá eru félögin sem þetta stunda leyfisskyld og þá er þar með verið að fara á svig líka við innheimtu lög. Úrgangur á hvergi að safnast upp, hvorki upp á hól né annars staðar, segir framkvæmdastjóri Heilbrigðiseftirlits Norðurlands eystra um vinnusvæði Skútabergs rétt utan við Akureyri. Brotajárn, hjólbarðar og gömul bílhræjeru, gömul saga og nýjá lóðum fyrirtækisins Skútabergs á Akureyri. Fyrirtækið sem áður hefur verið til umfjöllunar vegna lóðarsinnar við Krossanes hefur fest kaup á stórri lóð á Moldhaugnahálsi skammt norðan við bæinn. Framkvæmdastjóri Heilbrigðiseftirlitsins á Norðurlandi eystra segir að reglulega berist kvartanir vegna umgengni á lóðinni. Já, við erum að reyna að hérna knýja fram bætta umgengni. Við erum búin að gera þá kröfu að þetta verið tekið til. Við erum búin að gera kröfu um úrbóta áætlun frá fyrirtækinu. Það er að segja hvernig þeir ætla að bregðast við þessari umgengni. Og mér skilst að í framtíðinni sé svo að þarna verði útbúið geymslusvæði og safn fyrir vinnuvélar, en á heitt bara líta að þarna er náttúrulega mikið magna dóti sem að er ekki safngripir og verða allir safngripir að okkar mati. Þór Konráðsson, einn eiganda Skútabergs, segist skilja gagnrýnina en það hafi vonir staði til að úrbætur gengju hraðar fyrir sig. Fyrsti liður framkvæmda sé að reisa gróin vegg við þjóðveginn til að draga úr sjónmengun, en sú aðgerð hafi hins vegar tafist á borði vegagerðarinnar í rúmt ár. Já, það gefur auga leið að svona uppsöfnun og úrgangi upp á hæð við fjölfarinn þjóðveg er alltaf meira áberandi heldur en ruttasöfnun annars staðar en ekki þar fyrir að uppsöfnun og úrgangi á alltaf hvergi eiga sér stað. Vísindahuga fólk af öllum aldri fekk nóg fyrir sinn snúð á árlegri vísindavöku Randi sem haldin var í Laugardalshöllinni í dag. Það mátti meðal annars kynna sér einfrumunga, gervigreind og allt þar á milli. Í fyrra voru gestir á vísindavöku 6,000 og talið að þeir hafi verið enn fleiri ár. Yngsta kynslóðin var mest áberandi meðal gesta en það var markmiðið að höfða sérstaklega til hennar. Vísindavaka er skipulögð af Rannís og þar erum við í samstarfi við háskólana á Íslandi, við erum í samstarfi við stofnanir og fyrirtæki sem að sinna rannsóknum og hér í dag erum við að miðla vísindum og rannsóknum til almennings á mjög skemmtilegan og svona gagnvirkan máta. Það sé svona af aðsókninni að það er ekki síst svona yngsta kynslóðin sem að sýni þess áhuga? Já, yngsta kynslóðin er mjög áhuga sem um vísindin og við svolítið höfðum svolítið til þeirra, bæði ungra krakka og úlingar og viljum hérna vekja áhuga þeirra og þekkingu á vísindunum og sýna breiddina í vísindastörfum og hversu fjölbreytt vísindastarf á Íslandi er. Það er svona mýta vísindamenni sem stundur svo uppteknir við rannsóknir þannig að nei, er þetta að koma sér frá sér, er það að breytast? Já, ég held að við séum alltaf að verða betri í því að miðla vísindunum okkar bæði til almennings og líka bara inn í vísindasamfélaginu. En hérna, við hérna erum svo sannlega ána með þáttökuna og rosalega stolt af góðri þáttöku frá okkar háskólum og stofnunum og fyrirtækjum. Þannig að ég held að við séum að vaxa í vísindamiðlum. Í Norræna húsinu í kvöld geta flestir fundið eitthvað í sitt hæði. Þar hafa hópast saman matgæðingar og kvikmyndaáhuga fólk. Ástrú Signýjadóttir fréttamaður, hvað verður á boðstólum? Já, hér í Norræna húsinu er engin venjuleg kvikmyndasýning að hefjast. Því hér í kvöld verða töfraðir fram réttir sem sækja innblástur í bíómyndina Kryddlegin hjörtu. Og hér hjá mér er Níels Tíbo Sérard sem er gestgjafi hér í kvöld. Níels, hvað er sjónræn matarveisla? Já, sjónræn matarveisla kvöldsins liggur í því að við ætlum að para saman kvöldmat og kvikmyndina Kryddlegin hjörtu eða Agua Como para Chocolat frá 1992, mexikanska, hvað maður að segja, ástríðumynd sem fangar bæði mat og ástir og allt það sem þarf til þess að draga andan. Og hverju með gestir eiga von á hér í kvöld og hvert er þitt hlutverk sem gestgjafi? Já, sko, mitt hlutverk sem gestgjafi er að halda utan þetta kvöld. Hvert við höldum, ég get eiginlega ekki svarað. Ég var einmitt að ávarpa þessa fallegu gesti hér rétt á áður, sko áður við byrjuðum, að ég veit ekki hvert þetta kvöld tekur okkur. Vegna þess að ég held að þetta gætu verið svolítið ókannaðar slóðir, þar sem við pörum saman þennan mat, þann dýrlega mat, ásamt þessari rosalega, hvað maður að segja, ástríðu fullu mynd. Og þegar þetta tvennt blandast saman, þetta er í grunninn allt það sem við þurfum, sko. En þetta getur farið með okkur hvert sem er, sko.
Takk kærlega fyrir það, Níels. Og RIFF kvikmyndahátíðin stendur yfir til 7. október. Við kveðum hérðan úr ilmandi eldamennsku í Norræna húsinu. Takk fyrir það, Ástrós og Níels. Réttað var í laufskála rétt í Hjaltadal í Skagafirði í dag. 3000 gestir sækja réttirnar ár hvert og margir ferðast langan veg til þess að taka þátt. Laufskála rétt í Skagafirði þekktasta stóðurétt landsins og haldin síðustu helgina í september. Fjörið hófst í gær og í dag var stóðið rekið til réttar. Í kvöld verða síðan haldnir réttar dansleikir að fornum sið. What it's very unique in Iceland that you are this from the old days traveling with a herd of horses, switching the horses in between and train also young horses to get into this and the older horses train the younger horses and to feel it, to see it, how it was done. And this is also this year is also a very old tradition and to get the people to see this tradition this is fantastic. 3000 manns sækja réttirnar ár hvert. Sumir koma langt að til að taka þátt og verja tíma með íslenska hestinum. When I first traveled here I had the pleasure to ride one and I just fell in love. No other breed anymore. Like I can only ride Icelandic horses now. I also bought one this May. My husband and I, it's our 20th and wedding anniversary, so we decided to do something adventurous. And we have a small horse farm in Canada, and I'm in love with horses, and I rode an Icelandic horse 10 years ago, and I thought it was always a dream of mine to come here and ride in Iceland. So I made it happen, and here I am. Hey, and you're going to be good to me, yes? Og þá verður að sjá hvernig viðrar á skakfyrðinga gesti þeirra og aðra landsmenn. Á morgun fer smálægð austur yfir sunnanvert landið og verður komin út af austurlandi annað kvöld. Vindur verður austlægur í fyrramálið og víða rigning eða slydda en síðdegis snýst í norðlægari átt. Það styttir víða upp og léttir til suðvestanlands en Það verður áfram dálítil væta fyrir norðan. Hiti 3-10 stig að deginum hlýjast á suðvesturlandi. Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur kvöldsins. Hún fer nánar yfir horfum næstu daga að loknum íþróttafréttum. Óðinsson sér þær í kvöld. Afturelding og Keflavík börðust laust sæti í bestu deild karla í fótbolta á Laugardalsvelli í dag. Mosvellingar gátu með sigri tryggt sér sæti í deild þeirra bestu í fyrsta skipti í sögunni. Körfubolta tímabilið hér á landi hófst formlega í dag þegar leiki um titilinn meistarar meistaranna. Þar gat Keflavík unnið tvöfalt. Og Breiðablik gat með hagstæðum úrslitum tryggt sér Íslandsmeistaratitil kvenna í fótbolta. Þetta og fleira í íþróttum hér rétt handa við hornið. En fyrst helstu fréttir kvöldsins ráðamenn í Íran heita hefndum eftir að Hassan Nasrallah leiðtogi Hezbollah í Líbanon var ráðinn af dögum af Ísraelsher í nótt. Mikill ótti meðal almennings í Líbanon. 12 hafa látist í umferðinni það sem af er ári og hafa ekki verið fleiri í 7 ár. Mikill aftur för segir forstjóri vegagerðarinnar og gagnrýnir skort á fjármagni til viðhaldsvega. Miða við önugheita og stjórnarheimilinu verður kosið í síðasta lagi næsta vor, segir formaður Viðreisnar. Flokkunin sé tilbúin í kosningar. Viðreisn stilti saman strengi á haustþingi í dag. Bílastæða fyrirtæki brjóta lög með því að innheimta himinhátt vangreiðslugjald innan við sólarhring eftir að þjónustan veitt, segir formaður neytendasamtakana. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og við minnum á vefinn okkar sem uppfærður allan sólarhringin. Við minnum líka á RÚV appið og það hægt að senda fréttastofu ábendingar á fréttir hjá rúv.is. Það sem fréttatíma lokið og verðið sæl. Á RÚV í kvöld. Hetty Feather, sjónvarpsþáttaröð fyrir alla fjölskylduna sem gerist í Lundúnum á Viktoríutímanum. Ármi